Rohingya Solidarity Organization, RSO, mujahid agor furana tonzim ibá dase ektif no táileyo ehón dase ektif óiye de hénnan dahá zar. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. Mor báiyain, aijja onorár muúntu kessú Rohingyar furana tonzim Rohingya Solidarity Organization, RSO r mujahidin ókkolor hóbor loire házir óiyum. Hás gorí aijja din tarík óilde 4 tarík, 3 mac, 2025. Acá gorómor onorá hóbororé diyan dóriyoré fúniyon buli, zibá niki Rohingyar furana tonzim Rohingya Solidarity Organization, RSO, mujahidin ókkol accíl, ítara age ektif no táileyo ehón dase ektif óiye de hénnan dase social media zoriya zana zar. Acá gorír onorá fottí uggúa bái ar bóinain de dase, zendilla niki Rohingya Solidarity Organization, RSO, mujahidin ókkol asé, ítaralla bóliyoré dua goríban. Ar hítara zaáte niki agor dhikká boinótore ektifli ehón zendikká ham gorér, héndikká ham goríbolla bóliyoré onorá taralla dua goríban. Ar onorá acá goríban hítara ham goríbo. Acá gorómor aijjar hóbor bou saiyóre fottí zonottú bála laiggé. Ar onorá video share mari di fottí zonoré saibólla cúzuk gorí diban. Comment box or mazé góliyoré fottí zonoré comment gorí aibán, hattú keén laiggé de hénnan dase. Yar fore zará niki hás gorí boói accíl agor báiyain asé, hítara ehón boói no táke. Age boói accíl de situation oré base goríyoré hítara moka no fa de hénalla bóli hás no goré. Ehón de sóno hítara moka faiyé, hítara continuously actively koumolla hás goré, hénalla bóliyoré onorá dua goríban. Ar onoráttu zodi endilla interesting hóbor ókkol faite mone hoilé onorá añárar YouTube channel zibá asé íbaré subscribe gorí rakíban. Óse Facebook page or mazé notun ói gilé Facebook page oré follow gorí rakíban. Age baáre zará niki Facebook page oré follow goijjé ar YouTube channel oré subscribe goijjé, taráre becá beci cúkuriya. Endilla interesting hóbor ókkol faite mone hoilé onorá añárar fúañti tákiban. Aijjar hóbor bóli eddúr, añárar hóbor soiya, fúniya, like, comment, share goríya onorá beggúnore tehe dile sáte cúkuriya. Añárar hóbor saidé hénnalla bóliyoré. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu.